Jadi, Nabi ndak ado manyuruah ulang tahun lahianyo dah. Tapi membaca sejarahnya itu keharusan bagi kita orang Islam. Kalau ndak, a nan ka ditiru? Surek nan dibaco ustaz tadi, dalam diri Rasulullah tu, Pak, ndak ado nan tak ka ditiru, harus ditiru sadonyo. Sabab Nabi tu diradang-radang bak mamasok, dikireh-kireh ka banda, tatangguak ikan sigulamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dikaji sejarah lamo. Sejarah lamo Nabi tu penting kito kaji. Malah boleh kita katakan wajib, kalau tidak bagaimana kita menirunya? Urang Minang manyabuik, suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih. Yang dibaca ustaz tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh dalam diri Rasulullah itu telah ada contoh tauladan yang baik. Bagi siapa? Bukan bagi semua orang, Pak. Bagi orang yang berharap bertemu dengan Allah. Nah, masonyo diaja manggaleh lai dek pamannyo Abu Ta. Di Nabi tu kerjanya dagang, Pak. Inyo anak buah urang lah dulu tu, Pak. Ndak lansuang jadi bosnyo tu. Siapa? Barang dagangan siapa yang dibawa? Barang dagangan Ibu Khadijah binti Khuwailid. Ya kan? Tapi dek Nabi tu jujur, sayang induak samang ko ka baliau. Ya kan? Picayo, balipek gando labo kutiko Nabi tu. Nabi kalau tibo manjua korma, Pak, nan busuak tu nyo sisian ka balakang. Ya kan? Ah, nan rancak nyo latakan di muko. Ko bara, nan agak busuak ko sakitu balinyo, cek. Ah, nan rancak ko iko. Kalau di Muhammad nan kini nyo campua, Pak. Caliak dapek urang galeh duku ka, kan pakai kaco mah. Ah, nan gadang-gadang nyo latakan dakek kaco tu nyo sandan, di balakang putiaknyo. Caliaklah. Abih ko nyo baitu nyo piriang nan aluih-aluih tu nan banyak dapek. Atung ko sabanta bangkrut karano pangicuah. Lai tadanga dek Apak tu? Nah, yo itu kalau lai tadanga lah, jan payah mangecek tu den. Nabi itu siddiq. Sehingga siddiq beliau itu diberi gelar oleh orang kafir Al-Amin. Kalau urang Islam magiah namo Nabi Al-Amin, Pak, itulah biaso jo mah, baragiah gadang ka awak, manggigik gadang ka dalam. Tapi ini orang kafir, Pak. Karena Nabi itu memang jujur. Ada ndak universitas di dunia ini sekarang, setelah tamat S1, S2, S3, profesor, tamatan itu, ini sarjana kami, boleh diberi gelar Al-Amin? Lihat tu. Malah sarjana-sarjana ko namonyo pangicuah, Pak. Kalau nyo ndak baiman, kicuahnyo labiah gadang dari urang maliang biaso. Urang maliang biaso ka kalua, Pak, nyo pakai baju itam, deta itam, sarawa itam, nan nyo maliang, ha? Ayam tangah malam. Tapi urang sakolah tinggi, sarjana, tu maliangnyo siang ari, duduak di ateh kurisi, pakai dasi, namonyo Ah, di rumah tanggo baa Nabi tu. Kok alun apak mancubo, sudah den kecek ko karajoan di rumah ko di, nan ma nan lai babini. Di den nan ka den itu tu ndak ado lai. Nabi kalau akan berangkat dari rumah mau pergi salat, dicium kaniang istrinya. Nyo panggia jo panggia nan gadang atinyo. Padusi ko suko dipuji, Pak. Ha, nyo cium tu, "Ya Humaira." Kalau bini awak dicium ndak baa doh, Pak, nan salah bini urang. Bini urang jan dicium, gadang tingkurak apak tu kanai pangado ko. Ha, tu. Ah, kato Nabi, tadi ambo caliak di, anu, tampek awak makan ni? Ah, yo, Bopet Mini. Hebat lo urang makan tu, Pak. Bagaimana suami yang baik? Pertama, sudahkah adinda salat? Tu suami nan baik. Kemudian, sudahkah? Apakah? Lelah? Lelah nggak? Jadi, kalau suami batanyo ka ibu, laleh ndak, panek ndak, litak ndak? Tu elok suami tu. Sudah tu, dah makan? Ah, Rasulullah itu begitu. Ah, urang kini alun nikah lai batunangan baru, alah raun ka Ancol. Acok lo pai raun malam ka tapi lauik, ka Tanjuang Priok, akhianyo masuak angin. Tapaso dinikahan capek, kirolah manganduang. 3 bulan sudah nikah baranak, lahia anak padusi, nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Tu banyak tajadi. Kalau istri Nabi itu bagaimana, Bu? Ndak usah istri Nabi, Pak. Istri Firaun saja. Sia istri Firaun, ya? Ibu Asiah. Ya, Asiah. Kan suaminyo kapia tu. Ya kan, kejam lah lai. Tapi kalau istrinyo tu ka mamasak, nyo tanyo dulu, "Dafir, a samba nan ka lamak, Dafir?" Itu istri Firaun tu. Ndak Firdaus doh, Firaun. Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Ya, nyo bisa pindah-pindah. Firaun nan sinan nyo lah mati. Bisa pindah ka nagari awak, bisa pindah ka Amerika. Ya kan? Firaun tu. Ah, begitu. Tanya, "A nan ka lamak samba, Da?" Nan ka lamak tu ndak maha doh. Kalau di kampuang, Pak, ado tulang tu sudah dipanggang urang, ah, tu dirauik. Tu diagiah aia didiah. Kini aia didiah ko ndak tado lai. Baitu urang batanak di dindiang tu. Ah, dulu urang batanak jo tungku. Ah, disiram tulang tu jo aia didiah, diuokan baliak. Dibanyakan bawangnyo, dibanyakan ladonyo, dibanyakan dasunnyo, diagiah asam kandih. Eh, baitu makan awak. Maco-maco sapek tu, ah, diatua jo bilah, dibaka di baro tampuruang, ndak digoreng. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo manitih batang, mamatiak dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ka Pak Pangurus dan jamaah, ambo mohon maaf. Ada ndak kertas pertanyaan? Ndak ada. Ruponyo jamaah Masjid Asy-Syakirin Thamrin City itu alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Mudah-mudahan semua kita memang sudah mengerti dengan sejarah Nabi ini. Amin.